Mushana Productions. Ija tugyende obareebe. Mazima reka mbanze mariirize eki, nyambe omwana wa tindi wensi. Ija obanze onyambe omwana ogu nansaasa. Omwana ari hariya narira nigatonya. Tibirungi. Tibirungi kwonka twaza kukikora eki. Akasente aku yaabona aheeru yaakasindikira iba, iba yaakashweramu omukazi. Nyamba, nyamba naakweshengyereza tuyambe omwana ogu. Onyambire omwana ogu. Omwana ogu n'omwana wa munywani wangye. Nangwa niba nanka ishe ni agent. Ninga oyambe omwana ogu. Abakyara nibarabwa kubi munonga munonga. Nimbikyenga nimbikyenga. Abakazi nibabonabona ago n'amazima. Ka nguriya, reeba uriya. Eh, niwe ogwo omukazi niwe ogwo nkureeba ogwo ariyo nayombera ogwo? Niwe ogwo. Eh. Nyabo. Omukyara ari hora ogwo. Eh, mukazi we, banza oije tugaaniiremu tureebe kakye nyabo. Eh, wahinga wahinga wayombera wasiiba ota shi nyabo? Mwasiiba gye mwasiiba muta? Twasiibayo gyebare ninkureeba omurimo gwine n'amaani. Eh, niiwe mukaruborooga shi nyabo? Niwe ogwo. Ka nombuuza noyetoorora nangwa reka kungira ngu ni muka Ruborooga kigambe gye mbuuze oti niiwe mugore wa Ruborooga? Eh, kare nyabo mbwenu niiwe mugore wa Ruborooga? Niinye. Nashemererwa okukureeba nyabo. Hati nyabo ekyaba kindeetsire nainga eki naaba niinyenda, nyineyo okumanyisibwa oku nfunire, ogwo omwishiki akaza aheeru yaakora obusente bwe, yaija yaakora ebintu bye, yaayombeka akaju ke, yaakora obuntu bwe yaabutaho. Kwonka omushaija nfunire okumanyisibwa ngu omushaija amutsigireho yaashwera ondiijo mukazi. Haza omukazi ogwo mbaire ntakumumanya. Mbwenu kyanyamba Mukama yanyamba. Naakushanga aha nongira ngu niiwe. Niwe ogwo. Mbwenu naaba ninshaba tugyende twena ogire enshonga ezi waashoboorora nyabo omu mutima murungi. Mbwa shi otaine magyezi makye, ekyo niinye oshemereire kuba nookibuuza? Nyabo kandi ka twaba tutakuyomba ka twije omu burungi kandi ka waaza omu kuyomba. Nyowe tinaija tinaagira ngu kubuuza kwonka manya hati information niyo nituba twine information ei turikwenda kukwihaho. Twaheza kwiha information aha mushaija, mbwenu naaninshaba nyabo omu mutima murungi. Oikirize tugyende naiwe tureebe information egyo oku twagifuna. Hati egyo enshonga tiinye nshemereire kuba noogibuuza. Nangwa ahubwo okaaronzire omushaija oba niwe waabuuza. Niinye oshemereire kuba noobuuza? Hati nyabo amateeka oku gakugira. Ogu naakurira ebya naayamba abakyara omu nshonga z'abakyara. So ningira yaaba naakugambira naaba ahikire. Hati nyowe obwire obwo bw'okushiisha timbwine, bw'okuza kuhurikiza nosense ezo. Nyowe garangira ngu nimunyetere ekirimu amagyezi. Tiyanshobera. Nyabo, tinku, nyabo tinkuza kukutsigaho niinyenda tugyende hamwe. Nyabo, nyabo. Ruhanga wange. Naaniinyenda eby'okukora bireke obanze oije tugyende. Yaayanga. Tinkuruga aha ntamwine. Tinkuruga aha ntamwine ninteekwa kumutwara. Waahurira? Ogu n'omurimo gwangye ninteekwa kumutwara. Naakuheereza edakiika zitarengire ishatu. Tibakuntiinisatiinisa nyabo ninteekwa kukutwara tinkuruga aha ntamwine. Eh, niinye orikutiinatiinisa shi? Iwe wenyini. Nyabo kandi naheza kugaruka ninza tinkuza kugaruka ndi nyenka ninteekwa kukutwara kandi tibiraabe birungi so waaba noikiriza tugyenda. Ogu omukazi nanda kwanga ogu. Tari haiguru y'amateeka. Nateekwa kugyenda noza kwija nyabo. Nakuha edakiika zitarengire ishatu kuba warugire aho. Apaana nyowe tibakuntiinatiinisa nituteekwa kugyenda hamwe. Eeh nyowe ninye orikutiinatiinisa shi? Nituza kugyenda kiriho aha so nkurinzire. Gwomani gw'omurimo gwabo. Aa nohurira noyenda kuntwara? Eeh munonga. N'omurimo gwabo. Hati Kora noyenda kuntwara reka nyije tugyende. Otafayo reka nyije tugyende. Era nkurinzire ndi waaha? Ndi waaha? Omwana ogu ni mukazi ki bantu? Tugyende. Noomanya ninkunda okuyamba. Reka tugyende. Kansara kandi hati waatiina munonga. Ebintu no, tindi w'amateeka munonga. Kumureka. Eh? Tinyine kumureka nyine. Hati iwe omwana w'omukazi kaaba ari okwo akareetwayo n'omuhoro. Omuhoro kandi ebyo nibyo ebi tureebire bikye, tureebire bingi turabire omu byatika by'ecupa nooreeta ebyo eby'enkyeka. Mbwenu shi hati tukore ki? Tugumizemu? Tinkuzayo. Noogira oti ki? Omukazi ogu sipiidi yiiha omu rutookye aha. Omukazi, Ebyo nibyo turikukora buriijo ebyo nitubibeeramu nituza kumutwara ariyo naatiinatiinisa otakaagira obwoba. Waareeba ekikumi ki yaatoora aha? Abakazi nk'aba waabareka, abakazi bataahi baabo. Hati nooreeba nyowe ninkunda okuyamba. Kwonka embeera nk'egyo omukazi ei yaatworekyera aha, omukazi airuka akagira ati reka nyije nkworeke. Tokumanya yaaza kureeta ki. Obumwe naimwe mugume mwepurotekitinge. Hati Yaaba muri omukazi abanyamateeka. nk'ogu waamureka nookireeba, abakazi abandi obugabe bwabo nibuza kurubatiirirwa. Ija tumukurate tugyende tureebe ahu araaze. Ogire ngu haine eky'amaani eki arikukora. Abakazi nk'aba tokumara gabareka naiwe. Obwo toogira ki ogira ngu ogira nk'embundu. Tambura tureebe. Kandi nyowe ndi omu mateeka manya. Hati naamureka, abakazi nk'aba nibaza kurubatiirira obugabe bwa bataahi baabo. Reka tumukurate tureebe taine eki arikukora. Mbwenu nk'oku nkugambiire omwishiki naasiiba naarira, mbwenu nikyo naakureetera ngu tuze oze kumushabira. Naasiiba naarira araara naarira. Mbwenu faaza webare kunyikiriza eka niyo egi nk'oku naanakugambiire. So naasiiba naarira kansiibe naarira. Mbwenu ningira ngu kyaza kuba gye twaza kumuhikaho tukamushabira. Kandi niinyenda ngu tariyo kwonka. Egi eka n'eka ya Tindi Wensi. Niho aha. Egi eka ya Tindi Wensi. Kenema! Mbwenu Father, ori munywani wangye kandi nk'oku naakureeta aha omuri egi eka ya Tindi Wensi, ndi ishento, ndi mukuru wa Tindi Wensi. Nk'oku naakureeta omu ka egi, naakureeta ngu harimu omwishiki omu ka omu, ebyeye naabikugambiire, mbwenu naayetaaga okushabirwa. Kwonka kumushabira then akagaruka akatereera akaba omwana nk'abandi omu ka omu. Noomanyisa omwishiki oriya Keneema? Keneema. Keneema nangwa nka byona ebyeye nimbimanya mbaire naabihuriireho kandi kuruga naabihuriraho tinkooshaga okushabira Keneema n'okumugyera aha bisiibo. Amiina. Nimanya Mukama naaza kukikora. Mbwenu ninshaba ngu mwete. Kenema aija aha bishi we mbwenu omuka omu ari nkahi? Kenema! Kenema! Mushi nibaba baaza hi? Father, Wangi. Twakushemererwa. Niiye naakira. Oriire ota wangu? Ndiyo. Ori ota? Reka mbareetere akatebe. Wamureeba kwonka shusha etarimu kwonka ekyo natakubura kugira ngu nkureete ahakuba ndi ishente. Wari omwishiki. Mwashanga dada atarimu. Wangi. Obwire ni buraingwa. Eh, obwire ni buraingwa. Eh, ni buraingwa. Muraire gye. Ego. Mbwenu nareeta father ngu akushabire ebyakubaireho byona nobimanya. Kandi ngu ebyakubaireho byona ebi namugambiire ngu aije akushabire. N'obu murumuna wangye Shwa atariho na naakimanyire kwonka naija nabwo ngu akushabire reero ebyakubaireho byona nabwo bikaagyenda oyegarukamu tuze omu mbeera eboneire. Mbwenu Keneema osiimye Ruhanga munonga munonga okureeba ngu oine nka shwento waawe ogu. N'abazaire bakufaho munonga. Tikya buriijo ti bantu boona bakufa aha baana baabo. Ebya wabaire yabingambiireho kandi kuruga yabingambira ntuura ninkushabira kandi ninkusiibira. Ahabw'oku yabingambiire ngu okagyenda okwo waaza aheeru waaza kukora esente, esente egyo y'ekikazi egumire munonga. Ahakuba nimba nimugikorera omu kushaasha, nikwo nkuhurira. Reero kandi ku waagikozire, waaguma noogyohereza omushaho ruborooga, akahika naakuguramu ebibanja, akatamu ondiijo mukazi, aha sente yaawe egumire kandi egyo esente y'ekikazi. Kwonka ku mbaire ninshaba. Kandi ninkusiibira, Mukama angambire omu iraka rye ngu ebyo nibiza kuhwaho ebya Ruborooga n'omukazi ogwo ou yaataahize, ngu Keneema nooza kugaruka omu maka gaawe, Ruborooga nangwa ngu akugaite mugire embaga, reero kandi mwesiimise obushwere bwanyu. Mbwenu Keneema, nimpurira ngu oku Shwento yangambira ngu noosiiba noorira ekiro n'omushana. Orira, ocura, oine obusaasi bwingi, oine enaku. Naaninkushaba kandi ninkweshengyereza ngu naiwe ikiriza eiraka eri rya Ruhanga eri ryangambiire, orite omu mutima gwawe, ahabw'okuba Mukama akwiniire puraani mpango munonga. Mukama ogwo owaakutwire aheeru, akakurinda, akakugaruza, Mukama ogwo naaza kukikorera, ogire eka yaawe nungi ogaruke omu ka yaawe nungi na ruborooga, kandi mugyesiimise. Nikyo naaninkushaba okwikiriza eki Mukama akwenda kukukorera. Reero Faaza ngu Mukama akugizire ngu ningarukana n'omushaija? Mazima nikwo Mukama angiziire omu kushaba kwangye n'okusiiba. Noza garuka na ruborooga mukore amaka. Yebare kunshabira. Naahurira Mukama ariyo nangambira ngu faaza ebi oriyo nooshabira kandi waatamu n'okusiiba, ogwo omwana aze agaruka omu maka ge. Ruborooga ebyo ebi yaagiiremu bitaine omugisha gwa Ruhanga akaza kushwera ondiijo omukazi aha sente ya Keneema. Byona nibiza kuhwa. Bamwe naaza kugaruka owaabo, Kenema agaruke nkahi? Omu maka ge, kandi reero nangwa ngu n'okugaitwa nimuza kugaitwa. Ekyo waakikunda? Ayebare kunshabira. Webare. Mbwenu ningira ngu tushabe, ebyo ebi twagambaho byona ebya Kenema tubikwase Mukama. Omu iziina rya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera, Amiina. Ai Mukama Taata, Mukama Mwana, Mukama Mutima Orikwera, twakusiimira eizooba eri, kandi naakusiimira ishento wa Kenema, kandi naagaruka naakusiimira Kenema ogu omwana waawe omukundwa. Naakusiima ahabw'okutwara omwana waawe okamutwara aheeru okwe, okamurindirayo, akakora, kandi yaaba waamugaruza buhooro. Ai Mukama omwana waawe aine okushaasha ahabw'ebimubaire aha mushaija we Ruborooga, esente ezi yaakozire kandi Ruborooga akashuba akazitaasamu ondiijo omukazi. Mbwenu Mukama Taata nitumanya ngu oine puraani nungi aha mwana waawe, oku waamutwire okashuba okamugaruza. Ai Ruhanga, baase kumugirira embabazi n'ogwo omugwato ogu ariho Mukama abaase kugumara. Abaase kugaruka omu maka ge, atuure na Ruborooga, babaase n'okujwara n'empeta bagaitwe, bakore amaka, ngu bagume bakwesiimise, kandi bagume bakumanye, bakukunde, bakuheereze hati n'ebiro byona. Eki twashaba nituraba omu Mwana waawe Yesu Kristo omeere akategyeka omu bwa Ruhanga, obusingye n'obusingye. Omu iziina rya Paatiri, n'erya Mwana, N'erya Mutima Orikwera. Amiina. Mbwenu nk'oku waawanyeta, mwebare munonga okushaba, kwonka naaba nyine ondiijo muntu ou nkuza kureeba hariya ahanyima, mbwenu naaba nimbashaba munyikirize kandi mbaase kugyenda n'ogwo omuntu mbaase kumureeba. Kandi mbwenu webare Father, eshaara egyo ningira ku eneema neeza kumuhikaho. Nangwa n'abandi abu oraaze kushabira. Keneema, shara egyo kora eyaakuhikaho, noza kwegarukamu kandi noza kuba omwana murungi. Kare mwebale. Webale. Keneema ninza kuguma ninkushabira ogume noza kusingura Ruhanga nakusinguriza. Kare Keneema. Kare uncle. Mwebale. Ndi ofiire shi. Abo wa muzeyi Kakuura. Abo wa muzeyi Kakuura. Turiyo. Musiibire gye? Yego. Yee. Mutahemu. Yego. Yee. Yego shwenkuru. Twabakiira. Yego shwenkuru. Yee. Yego mutunge akatebe musitame. Yego shwenkuru. Yego mwebare kwija. Twija shwenkuru. Yee. Osiko. Twija. Nareeta omwishiki wangye ogu. Osiko. Omwishiki wangye aine omushaija. Kwonka ebi ebiro nibayomba, nibarwana, obusingye bubaburiire omu maka gaabo tibari gye. Ebikonde n'eby'amaani. Hati naija ngu omumpeere omubazi agaruke akundane n'omushaija we rukundo yaaba eya kare. Kandi ekindi mukwe wangye atuura aine ondiijo mukazi. Haza ogwo omukazi abaire atwire aheeru. Hati ogwo na ogwo omukazi nawe agarukire ari omu. Ari omu kicweka omu mumu. Mbwenu nikyo ndikugira ngu ompeere omuhara omubazi, reero yaakundana na iba, na muka iba yaija amaka nibagombeka hamwe. Mbwenu Oinemu emitwaro 20 aho? Shwenkuru nyine 16. 16 zonka? Eeh. Sente ku zitagarukagayo. Tozireete. Yego Zireete. shwenkuru. Omubazi ngwine. Reeba nzizi shwenkuru. Zaabe sente kuri na kunu omuvangata. Ai, ai, ai. Aha. Hati ebyanyu byaza kutereera. Yego shwenkuru. So. Mbwenu eki ndikureeba. Eki ndikugamba nyowe omufumu Kakuura, nandikugira ngu muhara waawe areebe oku yaakwata kurungi omushaija amupangisirize aha rubaju ahabw'okuba orutaro rwona eki naareeba nka nyowe Kakuura rureetsirwe aha bintu by'omukazi oriya owaabikorereire, owaagiire amahanga yaabikorerera muhara waawe yaabizamu. Mbwenu orutaro orwe niho rureetsirwe. Nandagira amukwate kurungi, amupangisirize aha rubaju, bakore ebyabo aruge omu sente y'omukazi. Hati shwenkuru, naanye nikyo kyandeeta. Hati tihaine oku araakwate gye omushaija batarikwakurana. Niinyenda obanze otuhe omubazi. Omwishiki wangye aguheereze omushaija we, amukunde. Aho niho baraayihirire kugira ki? Kumugaaniirira oba yaamupangisiza oba yaakora ki, kwonka ndeebe ngu bakundaine. Ekikuru niinyenda ogw'okubakundanisa bakagarura rukundo yaabo eya kare. Omubazi ngwine mwijukuru, beitu gurashaariira. Nibagira ngu abakundaine nibeeshweka oruhu rw'enda kandi baruhikamu. Kandi ekindi shwenkuru, omukazi tagira aka. Eky'okugira ngu muhara wangye ngu ari omu bintu bya mukaiba, omushaija niwe aba omutwe gw'eka. Ahakuba omushaija naashwera abakazi bana bataano abata omu nju emwe kandi amaka bagombeka. Mbwenu omukazi na waagura enju, na waagura amataka, na waagira sente nyingi, omushaija niwe mutwe gw'eka. Eeh. Abakazi arabata muri ekyo kibanja ariwe akiguzire. Mbwenu iwe ky'amaani munonga ngu orenda omubazi. Hati shwenkuru, mazima ekishorobwa kihango nookiha enkoko yaawe. Nyowe naaninkushaba ngu ompe omubazi, omwishiki wangye ataaruga omuri biri bintu. Nikyo ndikukushaba. Muhe omubazi akundane na iba, muka iba aije bagombeke hamwe, atasigaho biriya bintu shwenkuru. Mbwenu orenda omubazi? Omubazi ngwine. Kwonka gurashaariire abaijukuru.